Enti enda ari mimpi, ari keturunan tauka dibai antu nyeruga laban enda semua kitai mensia tu ulih nyadi manang ukai te peneka ati kitai. Selamat betemu baru enggau aku William Lanya. Nyadi penatai aku ke sekali tu, aku deka ngenang siti pengawa orang kelia iya ke dikumbai orang manang. Tang sempai iya nyadi manang, mayuh jalai tauka anak tangga ke dindik sida baru sida iya tau nyadi manang tau beperubat. Proses nya, nya ke dikumbai kitai orang uhh manang bebangun tauka dibangun. Lebuh maya sida iya ke bebangun, sida iya ngenataika beberapa iku manang nitihka pemisi manang di menua nya. Laban gawai bebangun tu bala madik mayuh amat macham keresa ke dikena ukai semina ngena manok ukai semina nya bisi telu, berau, berau pulut, rendai, tumpi laban tang tu bangat nyelai gawai enda baka gawai rama kitai gawa bukai laban tu gawai bebangun. Bala kaban suah kita pelaba aku ninga. Manang. Tang empai bisi bala iya ke nusi proses manang tu bebangun tauka orang ngelantik iya nyadi manang. Lebuh maya sempai sida iya bebangun, manang tu bebangun, iya tentu bejalai ngagai rumah panjai siti, rumah panjai siti nuju kaban belayan iya minta saup. Laban keresa ke dikena sida iya kena iya bebangun tu chukup mayuh. Tentu utai nya enda ulih adu ke iya kediri. Semua kaban belayan iya ke begenturung damping rumah nya tentu nulung iya magang nitihka pemisi utai ke ditulung. Bisi telu meri telu, bisi manuk meri manuk. Nadai mayuh biar meh berau semua nitihka pemisi orang ke nulung. Empa pemayuh rumah panjai ke ditengah iya mesti ga bisi orang ke nyaup manang tu bebangun laban bisi maya orang ka ngena iya ila enti iya nyudah nyadi manang. Bala kaban bala menyadi. Tentu meh kita nemu manang tu bisi sapit iya. Iya ke dikumbai orang pawang. Nama pawang nya? Tentu meh kita nemu pawang tu siku mensia indu tauka laki iya ke dipilih manang. Iya ke tau ngidupka iya ni maya iya belian tau nyau luput. Ngambi iya ngeleda pawang iya tu meh iya ke ngidupka iya sereta pawang iya madahka orang ke endur iya belian perengka ke dikena manang tu belian. Nama kebuah manang enda tau enda dibangun? Tentu kita nemu, dibangun nya nya baka acara pengukuan manang, iya ngambi iya dipercaya manang laban udah dibangun. Ngambi iya ditemu orang mayuh orang banyak tau belian tau nangkap semengat nya orang ke pedih sereta ke sakit sereta tau merubat orang. Bala kaban, iya ke ninga aku nusi tu. Anang enda ingat kita di like kita, subscribe sereta di share ke kita ngagai bala ke bukai au kitai sama besaup ngadu ke cherita-cherita tuai ke udah lama enda ditusi bala. Iya ke ditusi aku tu, tu endang amat nyadi dan aku meda iya lebuh maya nya tang utai tu udah kelalu lama. Tu pengalaman aku meda orang bebangun maya nya. Lebuh taun kurang lebih 1977 munya. Maya nya empai bisi kamera aku suba pun agi mit agi biak lebuh nya. Dan ape ke baka ke diatu jauh agi nya nadai suba dini ke nemu tai kumbai ape. Kamera aja laban ke agi mit enda meh ngembuan. Nya kebuah utai tu gambar iya enda aku enda ulih mansut kita maya ke lebuh belian laban nadai dokumen iya lebuh maya nya. Maya nya bisi siti menua iya nya di menua Lanja enda tentu jauh ari Lanja endur tu iya nya di Kampung Sepan. Engku tu ke dicheritaka aku tu laban dipeda mata kediri tang waktu nya sigi empai tentu besai meda manang bebangun. Manang ke dibangun taun 1977 nya diatu iya nyudah ninggalka kitai nyau nadai kurang lebih taun 2003 nyin kemari. Aku enda ibuh nyebut nama mensia tu tang aku madah ke kita menua iya aba Sepan Damping Lanya. Lebuh maya nya, orang sigi amat rami deka ngelilaka manang bebangun laban disambut enggau pedara enggau ajat enggau gendang sereta bisi timang dikerumbai orang timang manang. Manang ke dibangun baru benung nya luput lalu dilamun sida iya enggau berau sereta dibap enggau pua kumbu. Maya nya nyau ngeleda raban manang ke mangun iya madahka chara tauka jalai nyadi manang sereta pengawa belian sereta nangkap semengat. Pengawa bebangun bisi utai ke nyelai dipeda lebuh maya nya. Dan lebuh maya bebangun nya bisi utai ke enda tau dipeda kitai orang bukai iya dikerumbung orang enggau pua kumbu semina manang aja ke tau meda iya nya lebuh bala manang ke mangun iya nama ke uhh garu ngagai pala sereta nanam ginti aba jari iya baka tu. Garu nya ditanam ngambi iya nyium garu lemi tulang dan tau meda utai ke enda dipeda kitai. Enti ginti nya ku sida manang enggau sida iya ngait penyakit lebuh maya manang nya ke bebabun. Kitai endang sigi alit ati meda utai maya bebangun baka nya. Semua manang sigi bisi pengaruh enggau berubat sereta ngembuan batu ilau nya ke kena sida iya nenggau tauka ngabas penyakit orang ke sakit. Maya bebangun, bala manang sigi raya amat betundi enggau sama diri bepalu ngena mayuh sepinang. Sapa enda tan tentu meh iya luput dulu lalu debap ngena pua kumbu. Enti pejalai iya bangat tepejuh, diambi kaban iya ke dulu ngeleda. Pengudah iya ngeleda sida pin beputik baru bala ke bisi nasit iya ke maya iya luput nya lalu bulih utai. tauka bulih utai bisi utai digenggam iya, iya nya pengaruh ke dikena manang berubat. Pelaba aku bala kaban bala menyadi angka kita ke tuai agi bisi nemu reti iya. Nama kebuah manang enda tau dipalu ngena mayus pinang? Enti kitai palu ngena mayus pinang, manang nya mesti lemi tulang dan sereta iya luput. Orang tuai mesti nemu saut jaku tu. Aku pun enda mega tentu nemu nama kebuah iya enti dipalu ngena mayus pinang, manang nya mesti ka luput. Maya ke meda orang bebangun rambau nya. Orang ke tau tau nyadi manang enti enda ari mimpi, ari keturunan tauka dibai antu nyeruga laban enda semua kitai mensia tu ulih nyadi manang. Ukai te peneka ati kitai ka nyadi manang. Tang utai tu sigi bisi keturunan iya tauka mimpi kitai ulih nyadi manang. Laban manang ukai semina belian aja, ukai semina merubat orang, orang mayuh, orang banyak. Sida iya nemu orang ke sakit manang tu ngembuan. Nama ku kitai nya panca indera keenam tau meda utai ke enda dipeda mata kitai tu enchelak. Sida tau meda antu sereta meda utai bukai iya ke sigi jurus sida iya. Nya penyelai manah. Maka iya madik bala kaban kita semua enti sema kitai agi orang belian. Ati-ati kitai. Angka kitai nyu enda betanjut, enda bekain peda baka ke telanjai peda manang nya nyelai ga sida nya bumbus mata iya laban panca indera sida nya ba sigi nemu utai mega. Enti kelia enti bisi orang ke sakit, orang ke pedih sigi berumban meh sida sebilik tauka sida serumah iya ngambi manang enda baka ke diatu ti ke diatu orang nyu ke rumah sakit atau ke hospital ti berubat. Ti suba dini nemu ke bisi hospital bisi rumah sakit ke endur berubat alah enda alah au ngiga manang meh kitai sigi dukun meh kitai. Pelaba aku nya meh pengalaman aku meda manang ke bebangun lebuh maya nya tu anya sepintas tang siti menua dini-dini nang bisi jerita tang engka engku tu bisi besibil tusi aku ngena sebaka laban lain menua lain mega jerita manang. Ti baka ngagai kami di Indonesia setiap suku nya bisi manang. Baka manang kantu, manang malu, maluh taman, sida taman nyadi semua nya sigi bisi manang kediri-kediri. Chara sida iya belian enda sebaka bisi bekeliling, bisi nya bembuk betunggau enggau puak kumbu aja, bisi mega sida iya ke berayun. Amat iya enda sebaka, tang tujuan sida tu sigi sama nyuman tauka ngambi semengat ngambi orang ke uhh pedih nya suman dan enda pedih agi. Tujuan iya sigi sebaka tang chara sida lain suku Lain meh chara iya, tang kitai tu baka kitai Iban tau ngambi manangkan tu tang nitih ke chara dan adat ke sida iya. Tau ngambi manang taman, sida iya pun baka nya mega tau ngambi manang kitai Iban. Angka iya ke ditusi aku tu bala kaban enda sebaka di menua kita. Aku minta ampun sereta kita tau madahka aku ngambi aku nusi tu ngambi bisi didinga bala ke dudi ngambi iya lebih manah ngirimka aku komen kita utai ke ditusi aku tu. Ngambi didinga bala ke dudi ila lebih manah kitai bela besaup ngadu ke cherita tuai iya ke nyudah lama nyunda pansut diatu baka pengawa manang tu sigi endang nyentuk ke diatu sigi endang agi bisi tang nyau jarang siti-siti menua enda semua nya bisi nyumar ngiga manang ke diatu. Kira aku angkat tu dulu pengalaman aku meda orang bebangun lebuh maya nya, nya utai ake agi ingat aku laban tu nyau udah kelalu lama. Angkat tu dulu. Bala kaban semua, kita ke udah ninga jerita manang ke bebangun nya tadi ke ditusi aku. Ngena awak tu mega aku minta bantu sereta minta saup, minta tulung kita. Anang enda ingat kita di like ke kita, di share ke kita sereta di subscribe ke kita. Ngambi pengawa aku tu ulih maju, ulih berkembang enggau manah, kita pun ulih ninga enti aku nusi iya ke bukai. Baka bala ke udah nyaum udah suah ngesirka aku sereta iya ke suah nemuai ngagai bilik aku YouTube William Lanya, aku meri besai terima kasih ngagai kita semua tulung saup kita nya ngarapka Betara ulih ulih malas pemanah kita udah nulung sereta nyaup aku. Salam ngagai ari aku ngagai kita semua ke kala nemuai ngagai bilik aku iya nya William Lanya.